Horlama neden olur ve tedavisi ne şekilde yapılır? Horlamanın birçok faktörü var insanlarda. Bazen küçük çocukların bile çok horladığını görüyoruz. En önemli bilinen sebep tabii ki obezite. Yani yağ dokusunun çok fazla olduğu boyun bölgesinde bizim hava yolu dediğimiz, havalanmayı sağladığımız o kanalların bir şekilde daraldığını ve rahat rahat nefes alamadığımızı görüyoruz. Ama bir başka faktör ise alt çenenin küçük olması ve alt çenenin bir miktar geride olması. Hele hele sırt üstü yattığınız zaman alt çene daha da geriye düşerek hava yolumuzu biraz daha tıkıyor ve istemediğimiz o horlama sesinin yüksek şekilde çıkmasını sağlıyor. O zaman bizim ne yapmamız gerekiyor? Eğer teşhisinde alt çene geriliği ve alt çenesinin geride olduğundan dolayı horladığını tespit ettiğimiz hastalarımızda alt çeneyi ileri alıp uyumasını sağlayacağımız, her gece sürekli o CPAP dediğimiz o cihaza bağlı yaşamaksızın o apareyler hazırlayarak, uyku apareyleri hazırlayarak alt çenesini ileride tutuyoruz ve alt çenenin daha da geriye düşmemesini ve horlamanın etkenini ortadan kaldırmış oluyoruz. Böylelikle horlama kesiliyor, aileler huzurlu bir şekilde uykularına devam ediyorlar ve horlamayan hastalarımız ertesi güne çok daha dinlenmiş, çok daha zinde uyanıyorlar. O yüzden horlama apareyleri konusundan bir ortodonti uzmanından bilgi almanızı tavsiye ediyorum.